ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז number 87 מיטן therapist ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס, א פרייליכן לעכטיגן חנוכה. א פרייליכן לעכטיגן חנוכה פאר דיר אויכעט. והשאלה נשאלת, כ'בין א ישיבה גדולה בחור, ס'טייטש שוין יעצט אריין אין א נייע ישיבה גדולה, און איך בענק זיך זייער שטארק, כלשונו פונעם שואל, כ'בין homesick. די שאלה איז צו ס'איז נארמאל ביי די עידזש צו פילן אזוי, און די צווייטע שאלה איז וואס זאל איך טון דערוועגן? די ערשטע תירוץ וואס ס'קומט מיר ארויף איז יא, ס'איז נארמאל. okay. און צווייטנס וואס דו זאלסט טון דערוועגן. אין קורצן, אויב דיין שאלה איז צו זאלסט בלייבן אינדערהיים לכבוד דעם און נישט גיין אין ישיבה, ניין, בלייב נישט אינדערהיים, כאילו גיי ווייטער אין ישיבה. און אויב דיין שאלה איז צו ווען דו גייסט אין ישיבה, יא, גייסט צוריק אין ישיבה יעדן זונטאג נאכדעם וואס מען פארט אהיים פאר א שבת, און דו פילסט homesick, אויב זאל זיין miserable אדער זיך פרובירן מאכן באקוועם, איז די תירוץ איז בלייב נישט miserable און פרוביר דיך מאכן באקוועם. קורץ און שארף. יא. tips? וויאזוי מאכט מען זיך באקוועם? וויאזוי מאכט מען זיך באקוועם? קודם כל איך מיין. אגב, ער האט איך פארגעסן איין נקודה וואס ער האט דערמאנט אז די homesickness, די בענקעניש ווערט שטערקער ווען ער קומט צוריק אין ישיבה נאך א זונטאג, האסט דערמאנט אז ווען ער קומט אהיים פאר שבת. so איך ווייס נישט וואס די מציאות איז, אבער לאמיר זאגן די מציאות איז אז מען דארף נישט אהיים פארן פאר שבת, וואלסטו מציע געווען צו בלייבן אין ישיבה עקסטער א וואך צוויי דריי, כאילו זיך צוצוגעוואוינען צו דעם, לעבן דערמיט? איך וואלט געזאגט א balance צווישן ביידע, meaning איך גלייב אז אויב איך וואלט ווען נישט אהיים געגאנגען שבת קען זיין וואלט ווען געווען ערגער, אזוי טראכט איך. יא, אונז מאכט מען נישט קיין diagnosis און ס'איז נישט קיין official ענטפער. ער פרעגט א קשיא, ער פרעגט א שאלה און אונז שמועסן עס אויס לשם דעם שמועס צווישן אונז, just פאר די צוהערער צו געבן אביסל און צו הערן אביסל איינער פון די אנדערע. so ס'איז נישט דא קיין כלל, קיין איינע פון די זאכן, איך מיין איך, nothing here is clinical און nothing here is any diagnosis. כלל clinical. יא. clinically כלל, okay. קלינישע כללים. יא, וכו'. און וואס איך try דיך יא צו זאגן איז, איך מיין אז וואס אונז ווילן focus ן אויף איז, וויאזוי קען ער זיך יא מאכן גרינגער, וויאזוי קען ער ווייניגער ליידן ווען ער טרעפט זיך אין די מצב ווי ער איז אין ישיבה און ער איז homesick. יא. וויאזוי קען ער מער זיך enjoy ען. so איך מיין די ערשטע זאך איז, די fact אליין אז דו גייסט realize ן אז ס'איז נארמאל. די ערשטע שאלה וואס דו האסט געפרעגט צו ס'איז נארמאל, און די fact אז דו גייסט אננעמען דאס וואס אונז זאגן דיך דא, איך מיין פנחס דו האלטסט אויך אז ס'איז נארמאל, יא? ס'איז פשוט, יא. ס'איז פשוט אזוי, ס'איז עכט נארמאל. so פנחס זאגט אויך אז ס'איז נארמאל. ס'איז צוויי זאכן, קודם איז דא אזא זאך ווי, און דו מוזט זאגן צו ביסט מסכים, אז אז מ'פרעגט נישט אפ א feeling צו איך צו איך דארף אזוי פילן, די שאלה איז וואס איך טו וועגן דעם. איך מיין אז דאס מאכט נאר יעדע feeling וואס מ'טרייט צו fight ן, איז געבן gasoline פאר עס און ס'מאכט עס נאר שטערקער. so די כלל איז אייביג קודם שלום צו מאכן, איך פיל אזוי, פערטיג, דאס איז די מציאות. שאלה איז וואס טו איך יעצט מיט דעם? אדער וואס טו איך דערוועגן, אויב מען דארף עפעס טון דערוועגן. so קודם מיין איך אז אפילו לאמיר זאגן אז ס'איז נישט נארמאל, כאילו, איז קודם איז די feeling דא, so לאמיר זיך נישט שלאגן דערמיט, פאטש דיך נישט צאם פאר דעם, ווייל ס'איז קודם איז עס דא און שלאג נישט דערמיט. און יא, איך גלייב זייער שטארק אז ס'איז נארמאל. איך בין מסתם צוויי מאל אזוי אלט אויב נישט מער ווי דער בחור, איך בענק זיך אויכעט. איך מיין, נישט ווען איך גיי אין ישיבה. אבער עס איז דא אזא מצב אז איך גיי אוועק, יא, איך בין במרחק, בריחוק מקום פון נאנטע מענטשן וואס איך זע on regular basis, און יא. ס'איז דא אזא שאלה, אזא חידה אזוי ווי. צו א געפילישע חידה, צו וועם בענקסט דיך ווען דו זיצט אין דיין באקוועמע הויז surrounded מיט דיין באליבטע family? אה, איך רעד נישט יעצט, איך האב נישט גערעדט אז דאס איז א אנגייענדיגע מצב תמידי, נאר איך זאג אז איך קען אויך די experience, לאמיר זאגן ווען איך פאר אוועק אמאל אדער יענער פארט אוועק, אזא בחינה. צו וועם איך בענק מיך ווען איך זיץ אינדערהיים surrounded ביי מיין משפחה, ס'איז נאך אלץ דא צו וועם זיך צו בענקן. דאס איז דאך די point, איך מיין די point פון די question איז, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט בענקשאפט, especially אידן וואס גלייבן אין די קשר צווישן די אייבערשטער מיט די אידן, און די נשמה קומט פון כסא הכבוד, און בעצם די נשמה באלאנגט בכלל נישט אויף די וועלט, איז פשוט אזוי אז. ס'איז אייביג דא פלאץ פאר זיך בענקען, יא? אונז זעמיר אויכעט homesick, אונז זעמיר homesick פאר די גאולה, אהיימצוגיין קיין ירושלים, אונז זעמיר homesick פאר בית המקדש, אונז זעמיר homesick פאר אלע אידן, יא? יעצט מיט די hostages, זיי טראכט פון זיי איין מינוט, יא? וואסערע homesickness זיי האבן. שוין לאמיר נישט נעמען די conversation אהין, לאמיר צוריק קומען. כ'מיין איינע פון די זאכן איז, געב דיך צייט, ביסט אריינגעגאנגען יעצט אין א נייע ישיבה גדולה, געב עס צייט, און איך גלייב אז פון ווען ער האט געפרעגט די question ביז ווען ער האט ענטפערן איז שוין זיכער די זאך געווארן סאך סאך בעסער, ניין? צייט מיין איך היילט אויכעט אויכעט אסאך, ניין? connect מיט אנדערע אין די נייע פלאץ, אין די נייע ישיבה גדולה וואו דו ביסט, די bottom line איז דאך אייביג צו א מענטש וויל פילן connected, יא? דאס איז די יסוד פון attachment און בכלל אין די גאנצע וועלט, מענטשן זוכן connection, מענטשן זוכן צו זיין seen, איינער דארף מיך, איינער וויל מיך, איך בין חשוב פאר איינעם, איך בין safe, איך בין secure. זע צו דו קענסט און וויפיל דו קענסט בויען connections אינעווייניג אין די נייע פלאץ ווי דו ביסט יעצט, און אזוי גייט די connection, די attachment, די ווארעמקייט וואס דו גייסט פילן, יא, ס'איז ווי א, ס'איז ווי בוי דיך א נייע support system locally אין די, אין די פלאץ פון די ישיבה. היינט איז א קליינע וועלט און מ'קען זיין connected, דו קענסט יעדן טאג אהיים call ן, און מ'קען זיין connected אהיים. און ס'איז נישט שלעכט צו האבן די experience, ווייל אזוי גייט דאס לעבן, at some point גייט גייט די בחור חתונה האבן, און אפילו ער בלייבן אין די זעלבע שטאט ווי זיינע עלטערן און די אנדערע משפחה מיטגלידער, עט עס זיין א נייע מציאות, ס'איז מער נישט מיט זיי constantly, ס'איז שוין נישט זיין ערשטע פלאץ, די default הויז ווי ער גייט, ס'וועט זיין א פלאץ ווי ער גייט באזוכן. וואס דו האסט יעצט געזאגט איז אזוי ווי at the same time וואס כדי זיך צו פילן בעסער זענען רוב פון די סארט עצות וואס איך האב געטרייט צו זאגן ביז אהער געווען אין די direction פון פרוביר דיך מאכן באקוועם, פרוביר זען כל מיני זאכן וואס דו קענסט טון נישט צו פילן די homesickness. דו זאגסט, דו קומסט פון די פארקערטע זייט, דו זאגסט די homesickness איז א געזונטע זאך וואס דו גייסט בסייעתא דשמיא פילן נאך אסאך מאל as you go on in the life, גייט זיין זייער אסאך endings און זייער אסאך separations און זייער אסאך changes, יא, פון דיינע עלטערנס הויז גייסטו בסייעתא דשמיא חתונה האבן און בויען דיין אייגענע שטוב, און ווען דו גייסט האבן קינדער און דיינע קינדער גייען חתונה האבן און זיי גייען ארויסגיין, איז אויך דא empty nest syndrome, ס'איז אויך דא, אין אנדערע ווערטער אויב דו גייסט נישט זיך אויסלערנען, דו גייסט נישט אויסלערנען צו flex ן די muscle פון endings און separations און ווייטקייטן און קענען handle ען ביידע זייטן, גייסטו אייביג זיך מוטשענען מיט די זאך, so rather at the same time וואס אונז ווילן אזוי שטארק זאלסט דיך אויסלערנען כל מיני זאכן צו פילן בעסער און גרינגער, לערן דיך אבער אויך אויס וויאזוי צו deal ן און זיין מער resilient towards די feeling. so די process איז כדאי און ס'איז א חלק פונעם לעבן און ניין, נישט פשט איז אז ס'הייסט ס'איז נישט קיין בדיעבד. נאר מיט דעם אלעם פרוביר דיך צו מאכן באקוועמער, די process זאל זיין גרינגער, און זוך יא זאכן וואס זאלן אזוי ווי אנפילן די, לאמיר עס רופן די לאך, די ליידיגקייט וואס יא בענקעניש, מען בענקט זיך עפעס וואס איך האב נישט, יא, עפעס וואס איך האב נישט, יא, איז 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 ס'איז א לכתחילה, און ס'איז אויך א לכתחילה זיך צו מאכן וואס בעסער און וואס באקוועמער, און אזוי ווי דו האסט דערמאנט יוסף זיך, ס'איז זיכער אז ס'גייט גרינגער ווערן מיט די צייט. און לאמיך צולייגן נאך עפעס, איך ווייס איך רעד פון מיינע experiences פון אלס יונגער בחור ווען איך האב געהאט די סארט experience, די בענקעניש, אז צוריקקוקנדיג, נישט יעצט, אפילו בשעת מעשה, נאכדעם וואס איך בין דורכגעגאנגען די תקופה פון בענקעניש און ס'איז געווארן גרינגער, האב איך באמערקט א געוויסע נעימות, עפעס א זיסקייט איז געווען אין דעם, ס'איז אזוי ווי זיס און ביטער. bitter sweet רופט מען עס אויף ענגליש, ס'איז ביידע בו בזמן, עפעס שיין ליגט אין דעם אויכעט, אין די feeling, אין די longing, אין די בענקעניש, so ס'איז דא וואס צו זען דא, ס'איז דא וואס צו לאזן זיך פילן, און ס'איז נישט נאר נעגעטיוו. ווען כ'האב געליינט די ערשטע מאל די question איז מיר גראדע דאס געקומען ארויף אין קאפ, wow, דו ביסט עכט lucky, דו האסט וואו זיך צו בענקען, ליידער. איך קען אסאך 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 אנדערע בחורים וואס איך שטעל מיך פאר ארום דיר אין ישיבה זענען דא וואס זיי פרייען זיך ענדליך זיי גייען אוועק פון שטוב, די הויז איז unfortunately נישט א פלאץ ווי זיי בענקען זיך און זיי, so ס'איז דא אזוי ווי דו זאגסט ס'איז דא א bitter sweet. כ'מיין כ'האב געהערט פון דיר אמאל יוסף זאב אז פאר בין הזמנים האסטו געהאט אפאר sessions, פון דיר האב איך עס געהערט? אז געהאט אפאר sessions מיט בחורים וואס געדארפט צוגרייטן צו בין הזמנים אז זיי גייען זיין אינדערהיים. יא ליידער, ער גייט ליידער זיין אינדערהיים און ער גייט דארפן, אמת, so דאס איז א amazing amazing זאך, און by the way די בחורים ווען זיי באקומען די ריכטיגע support, די בחורים וואס האבן נישט ליב די הויז, אויב איז נישט דא קיין terrible chaos, יא, עס איז נישט דא קיין. שווערע מצבים. יא, גאר גאר שווערע ongoing שווערע מצבים, און זיי לערנען זיך די ריכטיגע tools און skills, זיי קענען צוריק קומען פון אזא בין הזמנים און זיך אנפאנגען בענקען, like ס'איז געווען זייער גוט, כ'האב מיך יא פארשטאנען מיט מיינע עלטערן, ווייסט, like ווי ביסטו געווען ווען איך בין געווען 14, ווייסט איך מיין, like וועגן ס'גייט דאך ביידע וועגן, יא, אין די family systems theory און די פון family therapy זאגט מען אייביג אז דו קענסט אייביג משפיע זיין אויף יעדע situation, נישט קיין חילוק פון וועלכע זייט דו כאפסט עס אן. כ'האב נישט פארשטאנען. נאכאמאל? די יסוד פון, well, אונז פארן אוועק אבער ס'איז okay. ניין, אונז פארן מיר זייער גוט מיין איך. יעצט קען מען זיך באלד צוריק בענקן נאך צו די נושא. אה, לאמיר זען טאקע, לאמיר אוועק פארן און לאמיר זיך טאקע בענקן. family therapy, די יסוד פון family therapy, וואס מען רופט אין די professional שפראך דאס איז systems theory, טראכטנדיג פון סיסטעם, אייביג קוקן אויף די גאנצע סיסטעם. ס'איז דא therapists וואס זענען זייער individual based, certain modalities וואס קוקן נאר אויף די מענטש אזוי ווי די מענטש אליין, אן קוקן אויף די fact אז ער איז אויך חתונה געהאט און ער איז אויך א קינד פון און א טאטע און מאמע פון, ווייסט וואס איך מיין? so די systems thinking קוקט אייביג אן יעדע מענטש, יעדע individual ווי א part פון א סיסטעם, און אייביג ווען ס'איז דא א issue, לאמיר זאגן מען call ט אריין, לאמיר זאגן איך איך מיין internship מיין training האב איך געטון אין די Family Institute, און דארטן זענען זיי זייער שטארק מיט די systems thinking, איינער call ט אריין און א מאמע call ט אריין זאגט אונז האמיר די 14 יעריגע קינד וואס דרייט איבער די שטוב, און אונז רופן דאס די IP, די identified patient. וואס מיינט identified patient? כאילו יעדער איינער ווייזט אן אז דער דער קינד ער דא ליגט דרייט די איבער. פראבלעם? יא, וועגן די קינד איז נישט דא קיין שלום בית און וועגן די קינד איז נישט איז מען נישט דא קיין מנוחה אינדערהיים. מנוחה ביי די שבת טיש און און וועגן ער העלפט נישט פאר דעם זענען אנדערע כאילו אזעלכע און דו הייבסט אן ארבעטן לאמיר זאגן די קינד וויל נישט קומען אדער קען נישט קומען אדער די עלטערן ווילן נישט ברענגען. שטיקל שפרינג דאס איז סתם אינטערעסאנט וויאזוי א trouble maker שלעכט קינד אייביג האב איך פון די צרות ווערט פלוצלינג מגולגל אין א identified patient. יא. okay. און די גאנצע זאך פון פון רעדן פון א identified patient איז צו זאגן אז ס'איז בעצם די פראבלעם איז קיינמאל נישט עכט ביי די identified patient, די פראבלעם איז אין די סיסטעם, ס'קלאפט אויס ביי איינעם, יענער איז דער וואס. די סימפטאם? יא, יענער איז די סימפטאם פון א פראבלעם וואס איז דא אין די סיסטעם, און ממילא מיט anyone ווען דו גייסט ארבעטן אין די סיסטעם, specially אויב דו ארבעטסט מיט די עלטערן, גייסטו זעהן results אפילו דו האסט קיינמאל נישט געקומען אין קאנטעקט מיט די identified patient און אפילו אים נישט addressed אין די sessions. איך האב עס געזעהן, איך האב אפאר case studies ממש פון לעצטנס וואס איך האב געהאט אזעלכע זאכן וואס די עלטערן זענען געקומען און אנגעוויזן אויף א געוויסע קינד, ווייסט די 9 יעריגע אינגל, ער איז terrible וויאזוי די שבת זעט אויס מיט אים. און איך הייב אן אביסל אריינקוקן אין די זאך און איך האב גראד אנגעפאנגען זעהן ווי די issue איז צווישן די עלטערן און וויאזוי עס האט משפיע געווען אויף די קינד און פארוואס די קינד האט זיך גערוקט אין א געוויסע וועג, וועגן די טאטע האט נאכנישט care גענומען פון דאס און די מאמע האט נאכנישט care גענומען פון יענץ פון איר יוגנט און די רגע אונז האבן אנגעפאנגען אדרעסירן וואס ס'קומט פאר מיט די טאטע מאמע אליין איז געווארן סדר מיט די קינד. אדער א אנדערע family וואס איז געווען מיט א 14 יעריגע טאכטער. וואס. זי געווען די identified patient? יא, זי פייניגט די קליינע, זי שאפט אויף די קליינע, און ווייס איך מיין די גאנצע, און קודם האב איך אנגעפאנגען זיצן מיט די טאטע מאמע, די קינד האט אויך געוואלט גיין therapy, די קינד האט באקומען א עקסטערע therapist, אבער ס'איז געווען גאנץ קלאר, די קינד האט שוין געדארפט באקומען א עקסטערע therapist ווייל ביי די time וואס זי איז שוין געווארן 14 האט זיך שוין די פראבלעם וואס איז דא אין די סיסטעם שוין גענוג לאנג געווען אז זי האט טאקע באמת אנגעפאנגען האבן א issue און די מיידל האט אויך געוואלט גיין צו therapy so האט זי באקומען איר אייגענע therapist. אבער למעשה היינט צוטאגס איך זיץ מיט די טאטע אליין און איך זע קלאר פון ווי די issue איז ארויסגעוואקסן. יא, וואס האט צו טון מיט זיין יוגנט און מיט זיין relationship פון זיין טאטע מאמע און מיט די relationship פון זיין טאטע מאמע צווישן זיך. און און ווען אונז ארבעטן אויף דעם automatically ווערן זאכן מער און מער בסדר. יא, איך בענק מיך שוין זיכער צוריק צו איינעם וואס זיין הויז איז אזוי געשמאק אז ער קען זיך בענקען צו זיין הויז, so לאמיר צוריק גיין צו אים. so ביסטו שוין lucky just פון הערן די דריי פיר מינוט וואס אונז האמיר גערעדט דא אז ס'גוט. אז ס'גוט, ס'גוט זיך צו בענקען, ס'געשמאק צו האבן וואו זיך צו בענקען. חסד שבגבורה. יא. און פארשטייט זיך נאכאמאל די וויזיטס אהיים צו גיין אינדערהיים איז אויך געשמאק אייביג מאל, און געדענק אז ס'איז נארמאל, געדענק ס'איז נארמאל, ס'איז okay. כ'האב אזא א קליינע נקודה חומר למחשבה, איך ווייס נישט צו ס'איז נוגע פאר אים, אבער ס'איז דא אסאך מאל אזא זאך מען בענקט זיך שטארק, לאמיר זאגן מען גייט אהיים פאר א שבת, שבת צופרי, אדער לאמיר זאגן שבת נאכמיטאג, איז שוין נישט דא די סיפוק, גראד ווען מען קומט אהיים איז ווערט עפעס אנגעפילט, און ס'פילט גוט, שבת נאכמיטאג פילט עס שוין נישט גוט, ס'פילט נישט שלעכט, ס'פילט נישט גוט, מ'איז צוריק נייטראל. טאמער איז דאס די case, איך האב מיך גענוג מסביר געווען? נישט געהעריג? אויב דו קענסט זאגן נאך מער וואלט געווען קיצור אז מ'בענקט זיך, עפעס פעלט, ס'איז דא א חסרון. לאמיר צוריק גיין צו דעם בחור, לאמיר זען ס'קען זיין ס'איז נוגע פאר אים, ס'קען זיין אז נישט. אבער לאמיר זאגן אז ס'איז נוגע פאר אים און איך גיי אויסשפילן, איז ער, ער בענקט זיך ס'פעלט עפעס, ער קומט אהיים, דאנערשטאג נאכט צו פרייטאג, און ס'איז דא עפעס קליקט, עפעס ווערט אנגעפילט, ס'איז דא א גוטע feeling, יא. ס'גייט דורך פרייטאג צונאכטס, ס'קומט א געוויסע point, צו ס'איז שבת צופרי, צו שבת נאכמיטאג, צו נאנטע צו מוצאי שבת, ווען ס'האט שוין נישט די גוטע feeling וואס ער האט געהאט פונעם אהיימקומען. און נישט ער פילט שלעכט, ער פילט צוריק נייטראל, ער איז צוריק צו baseline, צו נארמאל. נישט בענקעדיג און נישט גוט פילנדיג ווען די בענקעניש איז געווארן care גענומען פון. יא. טאמער דאס איז די case זאל ער פשוט כאפן אז די חסרון אז ער איז נישט אינדערהיים פאר די וואך, די משפחה איז ווייטער דא, ער גייט זיי ווייטער זען. אבער די בענקעניש וואס קומט אז איך בין נישט דא מיט זיי צוזאמען פאר די וואך, יא, איז נישט אזא גרויסע אמת'דיגע חסרון אין די מינוט, אין די הרגשה וואס עס זעט אויס. והראיה, עס נעמט א שעה, אפאר שעה, 10 שעה, און איך בין צוריק צו ווי איך בין געווען. איך וועל דיך איבערזאגן וואס איך האב געהערט. okay, יא, אדרבה. וואס איך האב געהערט איז אז אסאך מאל די אלע מיני feelings פון די בענקשאפט וכו', וואס בענקשאפט איז א משל פאר נאך א גאנצע set פון כל מיני מער טיפערע זיסערע feelings וואס א מענטש פרובירט א גאנצן צייט צו האבן, קומט צו cover ן אדער אנפילן עפעס א געוויסע ליידיגקייט, א געוויסע plain קייט וואס דו קענסט אסאך מאל פילן אין די פשוט'ע צייטן, און כדי נישט צו פילן plain און נישט צו פילן ליידיג, okay, לאמיך מיך אנהייבן בענקען. ס'איז אינטערעסאנטע נקודה, אבער נישט, איך האב גראדע נישט דאס געזאגט. האסט דאס נישט געזאגט, אבער דאס איז איך האב געהערט, like ווי מער דו האסט גערעדט האב איך אנגעפאנגען פילן דאס. אה, okay, so, וועגן דו האסט געזאגט אזוי, דו האסט געזאגט, איין מינוט, דו בענקסט דיך אהיים, יא? לאמיר זיין אמת'דיג א מינוט, ווען דו ביסט אינדערהיים, די גוטע feeling וואס דו בענקסט דיך צו, לויט ווי דו האסט געזאגט אז דו געדענקסט פון דיין יוגנט, און לויט ווי דו קענסט אביסל דעם סוגיא, איז די ערשטע מינוט ווען דו קומסט אהיים פילסטו אזוי cozy. איך האב נישט גערעדט פון מיין אייגענע experience בכלל פון די חלק. okay. איך מיין האסט גע mention ט אז. פריער יא אבער נישט בשייכות צו דעם אז נאך א ש. די point וואס איך האב יעצט געזאגט איז אזוי ווי א זאך פאר זיך אליין. okay. דבר כשלעצמו, איך ווייס נישט צו איך בין גערעכט, אבער so וואס סתם איך האב א נקודה. פארשטאנען, but איך הער עס, איך הער עס און איך זע עס און איך קען עס, איך קען עס like אייביג, קומסט אן צו א נייע פלאץ, די feeling וואס דו האסט געפילט אז דו גייסט אנפילן ביי די נייע פלאץ, איז איז דארטן נאר פאר די אנהייב, like דעמאלטס ווען דו קומסט אן צו די פלאץ און ס'איז נאך ניי, און ווי לענגער דו ביסט דארטן ווערט עס אזוי ווי ס'ווערט שוין אויסגעריבן, ס'ווערט שוין אלט, ס'ווערט שוין plain, און די plain קייט איז א זאך וואס זייער אסאך מענטשן האבן נישט ליב, און אסאך מאל איז דא reasons פארוואס מענטשן האבן נישט ליב די plain קייט, ס'האט צוטון מיט כל מיני זאכן פון emotional dysregulation וכו'. א געוויסע ליידיגקייט, איך האב נישט ליב, ווייסט איינער געזאגט פארוואס פארוואס איז אזוי שווער צו just זיצן אליין מיט זיך אין א room, וועגן א מענטש קען נישט זיצן מיט זיין גרעסטע שונא אליין, ווייסט איך מיין, כאילו ער זיצט מיט זיך אליין, ס'איז סתם ס'איז אזא ווארט אבער ס'איז דא אסאך אמת אין דעם, like ווי שטארק האסטו דיך ליב און ווי שטארק ביסטו אינטערעסאנט פאר דיך אליין צו קענען זיין plain מיט דיך אליין. און אין אנדערע ווערטער איז א קליינע point פאר אים צו consider ן וואס איז גוט אין דיין home, און whatever איז גוט פון דיין home ברענגסטו דיך מיט מיט דיר, און די ווארעמקייט, די זאך, בוי עס אויף אינעווייניג אין דיך אליין. דיין דיין ער זאגט אמת אמת'דיגע connections, ער זאגט וואס איז די חילוק פון א עכטע connection מיט א מיט עלטערן מיט א רבי מיט א גוטן איד מיט מיט עכטע חברים, די עכטע connection פילט דיך אן און שפייזט דיין נפש אפילו ווען דו ביסט ווייט אוועק פון זיי, אפילו ווען ס'איז אריבער אסאך צייט פון ווען דו ביסט די לעצטע מאל געווען מיט זיי, און אפילו דו ביסט אין א ווייטע פלאץ פון זיי, וועגן די connection איז דא און די connection exist, דער גוטער איד, די דיינע עלטערן, דיינע גוטע חברים זיצן מיט מיט דיך אינעווייניג, און אויב דו experience סט עס נישט, איז אפשר דאס טאקע די מקום צו ארבעטן, ווי קענסטו מיטנעמען מער פון די ווארעמקייט פון דיין שטוב וכו' צו דיין. so יוסף זאב, דו האסט געזאגט גאר א אנדערע זאך ווי איך, אבער כ'האב מורא'דיג הנאה, איך האב מורא'דיג הנאה אז כ'האב עס גע trigger ט ביי דיר, וואס כ'האב פריער געזאגט האט עס גע trigger ט, ווייל זי זאגט מורא'דיגע געשמאקע גוטע זאכן. דאס איז די, ווען איך זיץ אין, ווען איך זיץ מיט א client האב איך אסאך מאל דעם דעם שוועריגקייט, כאילו ווייל מיין קאפ פארט, ווייל איך טראכט אייביג כל מיני וועגן פון יעדער איינער וואס, ווען דו רעדסט הער איך אסאך מיני זאכן, יעצט ווען דער client זיצט מיט מיר דארף איך א גאנצן צייט פילטערן מיינע מחשבות און מיינע understandings און בלייבן אין די client'ס וועלט, אסאך מאל באנוץ איך מיך מיט דעם צו וואס ס'ווערט גע trigger ט אין מיך, צו try ען צו trigger ן עפעס צוריק אינעם client און עס ארויסברענגען. איך זאג דא ביי די שמועס קען איך מיך ערלויבן צו צו גיין אזוי free associate ן און just זאגן און טראכטן whatever. שאלות פאר די פראגראם קען מען שיקן ביי טעקסט אדער לאזן א קורצע קלארע message אויף three four seven seven six six three three four four, כ'האב ליב די rhythm פון די טעלעפאן number. קענסטו זאגן נאכאמאל? three four seven seven six six three three four four, therapist יוסף זאב בראווער, three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח יוסף זאב. שכוח פאר דיר פנחס, פרייליכן חנוכה.